Riokokana ase ekaunti ya Kisii chinsemo chia Itiairo Grounds nigo rituko riaro magega y'omoyega omashujaa konyara koba gokoera nigo omogavana Paul Simba Arati amo na omocounty commissioner bw'ecounty ya Kisii Tom Anjere banyara koba bakomobwatisia omojumbe bw'ensemo ya Bonchari Constituency Doctor Charles Onchoke Gochaka bene chigosori chia Bonchari CDF Tournament chirarente amo chitimu chi'abagosori b'enkoyo korwa ensemo y'abamura na ensemo y'abaiseke ase rero egati ye chitimu chia Robiri kogosori chigosori chi'okoigora chigosori echio na amo netimu ya Omwari yare gotiemana amo netimu ya White Heart FC tiatorore chinkwana na keria giakorekana ase okoigorwa bene kwa Bonchari CDF Tournament. Sasa kwa utaratibu nitamwomba mjumbe ambaye amevaa sport shoes vizuri, yeye ashuke chini. Unajua commissioner na governor walikuwa official, so mheshimiwa mjumbe, shuka chini. Hiyo mpira usipochagol mara tatu, uhesabu tatu, usipopiga tatu fine, si ndio? Haya, tumpatie, tumhesabie na jagol mara tatu. Asante sana, mpige makofi. Haya, sasa namruhusu naibu gavana upige kichwa iende chini ama upige na mguu, lakini uangalie uko juu ya daya. Ah, niliwaambia alikuwa ni striker. Asante county commissioner, uko official duty, lakini mpira unacheza tu. Asante sana, makofi tafadhali. Wajua timu hizi mna bahati, gavana ako hapa kulonji mpira yenu, simpige makofi. Sasa gavana, unajua wewe siongei, wewe utaamua vile unafanya. Asante, huyo ni striker. Haya, sasa referee, piga firimbi ya heshima, Mbawe center referee. Asante sana, makofi tafadhali. Eh, patie the two balls.